Horni andra gundra o khamai thapla chakha malkhungni garage ni logeo khungsa e-rickshaw. Phiyaba kisani bagwi yak kakha tei khungsa chikon malkhung. Patimung Salgra Tripura Hangkor Dharmanagar bwkhaste gana Chandrapur Kami Panchayat ni 2 nong ward amchaio. Patimungo saimankha Chandrapur Kami Panchayat amchaini tongnai Mustak Ahmed bwsala okra Rajib. Salbrum brumni kahai kheno cha salni hor damchukuo e-rickshaw chalogwi nogo phaiwi malkhungni garage o e-rickshaw no charge o achugwi kwtwimani. O garage o tei khungsa chikon malkhung bo tongmani. Atomsa khe horo garage bisingo hor nugwi mankha nokni borokrok. Dakti kheno koktwma rwjakha Dharmanagar hor bwtharnai tang bedek songno. Koktwma manwi dakti kheno phaiwi sokphaikha hor bwtharnai tang bedekni samung khlainairokbo. Phiyaba jorani bisingo phaiwi sokphai phano khamwi thapla chakha garage bisingo tongmani e-rickshaw. Phiyaba borokni uansukmung short circuit ni bagwino a hor nangkhana hwnwi. Hor nangwi deramungo kwlaikha 2 lakh rangni hwnwi sawi mankha. কোন জায়গায় কি হয়েছিল? আমরা খবর পাইছি, পশ্চিম জনপুর পঞ্চায়েত অফিসের পাশে একটা গ্যারেজের মধ্যে আগুন লাগছে। আইয়া আমরা আগুন পাইছি, একটা টুকটুকের মধ্যে আগুন লাগছে আর একটা গাড়ির অল্প ক্ষতি হয়েছে। এটা তারা রিকভারি করে নিয়েছে, আমরা বাকি আগুনটা নিভাই নিয়েছি। কার বাড়িতে আগুন লেগেছে, নাম কি জানা গেছে? নামটা জানা গেছে, নামটা হলো মুস্তাক আহমেদ মালিক, আর ওয়ার্ড নাম্বার 2। ক্ষতি কত টাকা হবে আনুমানিক? আনুমানিক ক্ষতি লাখ, 1.5 লাখ টাকা তো হবেই। Tei khaksa phaising khe nokni nokphang saklaimani, rang ajinani kaisano lama tongmani, abo bo khamwi thapla chakha abo e-rickshaw. Bureau Report, Kokkhorang.